kippa þér og þínum drengjum all harkalega niður á jörðina. Já, við vissum að þessi gæjar væri góðir. Við vorum búin að undirbúa okkur vel fyrir hennar leik. Bara að við ætlum að taka vel á móti þeim og berja svolítið á þeim. En við gerum það ekki nógu vel. Og já. Viltu svona vera eins og, já, ég meina, áttu tvo glimrandi leiki, fyrstu tvo leikina í mótinu núna. Það sem voruð mjög ákafir og hérna, bara duglegir á vellinu. Já, það var svona eins og Danirnir í dag hefðu svolítið matchað bara það, bara strax í byrjun. Já, þeir voru bara með yfirburð í dag. En við vitum alveg að við getum unnið þessu gæja. Við ætlum að gera það á EM. Já. Hvað hefur svona 30 stiga tap? Já. Hvað áhrif hefur það á liðið heldurðu? Enginn, við verðum bara að reyna að gleyma þessum leik og fara áfram í næsta leik og taka. Bara áfram gang. Brattur. Já. Takk.